Poètes, femmes et hommes du monde. En 1930, Paul Valéry tenait ce propos: poésie, dans une époque de simplification du langage, d'altération des formes, d'insensibilité à leur égard, de spécialisation et choses préservées. J'ai souvent appelé les poètes et leurs lecteurs à crier haut et fort que la poésie était désormais chose à préserver plutôt que préserver. Dans les mots poésie et poétique, s'ils se retrouvent fréquemment dans la bouche d'un grand nombre, s'ils ont envahi pour un oui ou pour un rien la publicité et les médias, n'en reste pas moins l'objet de bien des défiances, quand ce n'est pas le fait d'un désintérêt presque total. L'appel que je voudrais lancer aujourd'hui aux poètes entend aller au-delà de la simple préservation dont parlait Valéry. Oui, il s'agit d'en appeler à la création, à produire, à transformer de la matière en avenir. Je formule donc le vœu que de vos mains naisse la naissance du jour. Pour reprendre un titre de Colette que nous célébrons cette année, que de vos bouches sorte le souffle qui donnera plus de vie à notre quotidien. Autre affirmation d'Yves Bonnefoy: la poésie moderne est loin de ces demeures possibles. Ces demeures possibles disent à suffisance combien les chemins qui mènent au cœur de la poésie peuvent être nombreux, parfois en marge, parfois de traverse, parfois dans la verticalité, parfois dans la simplicité, parfois dans le réel, parfois de l'autre côté du miroir, dans le désert aride, parfois sur la table de la cuisine. Oui, la poésie est loin de ces demeures possibles. Empoignez-la, faites-en une arme pour combattre l'indifférence, l'injustice, la bêtise ou même l'inconvénient d'être né. Faites de votre crayon, de votre stylo, de votre clavier d'ordinateur une arme pour combattre celle du mal. Poètes du monde entier, faites de vos textes des boules de papier, lancez-les, lancez-les-nous, qu'elles deviennent des boules du partage, dont on se servira pour que demain nous épargne du pire, pour qu'aujourd'hui soit plus vivant, plus lumineux, plus réel encore et toujours plus vrai.